Ronflex, le Pokémon que vous avez tous comme animal totem et qui a mis littéralement 6 générations de jeux pour se mettre debout, est en fait inspiré d'une personne bien réelle. Koji Nishino est un game designer de chez Game Freak ayant bossé sur la plupart des jeux Pokémon depuis 1996. Ken Sugimori, le directeur artistique, révélera que la carrure imposante de Nishino et son habitude à manger tout et n'importe quoi, même de la nourriture moisie, seront les principales inspirations pour le personnage. D'ailleurs, en japonais, le nom de Ronflex est Kabigon, et Kabi signifie moisi. Nishino s'amusera d'ailleurs en affirmant que Ronflex est un peu comme son enfant. Maintenant, vous saurez que